Estás escuchando Terror de Terror. Esta historia te parecerá siniestra y horrorifica. Antes de empezar, suscríbete y dale like y comentanos. Desde donde nos escuchas, comencemos. Me llamo Ricardo Salazar, y antes de mudarme al rancho, mi vida era un enredo de turnos dobles, en una carnicería de barrio, donde el olor a carne fresca se me pegaba a la ropa como un recordatorio de que el mundo es solo músculo esperando el corte. Tenía 39 años, una esposa que se fue con el repartidor de gas porque al menos él llega a casa, y una hija de 12 que me veía como un extraño en las videollamadas semanales. El rancho llegó como una lotería amarga. Mi tío Eusebio, ese viejo gruñón que criaba vacas como si fueran sus sombras, apareció muerto en el granero un mes atrás, y el testamento me lo dejó a mí, con una nota que decía: cuida las bestias o te cuidarán ellas. Mis primos, unos ratas que solo aparecían en funerales, me presionaron para venderlo. Es un nido de pulgas y deudas, Ricardo. Las vacas están raras desde que Eusebio empezó a darles esa comida del pozo. Pero yo vi dólares en la tierra, en el ganado que podía rematar. Me quedo un mes, les dije. Engordo las reses y las vendo. Cargué mi camioneta con un colchón, una hacha oxidada del garaje y unas latas de atún, y manejé por caminos de tierra que se comían los neumáticos, hasta que el rancho se plantó frente a mí como un puño cerrado. Era un lugar que olía a miedo viejo, la casa de tablas grises que crujían con el viento, un corral de alambre electrificado que zumbaba débil como un enjambre moribundo, y el granero al fondo, con su puerta entreabierta colgando como una lengua hinchada. El rebaño, unas 20 vacas, todas de pelaje negro como carbón, con cuernos torcidos que parecían ganchos de carnicero, pastaba en el potrero, pero no pastaba normal, se movían en círculos lentos, cabezas bajas, ojos fijos en el suelo como si escucharan algo enterrado. En su diario, un cuaderno mugriento que encontré en la cocina, con páginas salpicadas de manchas oscuras, Eusebio escribía sobre cómo las alimentaba con semillas del pozo, un brebaje que mezclaba con maíz molido para que crecieran y recordaran. No las mates, garabateaba en una entrada. Te elegirán. Pensé que era la paranoia de un viejo solo, y esa primera noche, mientras freía un bistec de mi propia reserva en la estufa de leña, oí los mugidos, no los balidos normales de hambre, sino un lamento bajo, gutural, como gargantas ahogadas en lodo, que hacía vibrar las ventanas. Me asomé al porche, linterna en mano, y las vi allí, alineadas contra el cerco del corral, mirándome. Sus ojos brillaban en la oscuridad, no con el reflejo de la luna, sino con un fulgor rojo, como brasas bajo la piel. Una de ellas, la más grande, la que Eusebio había marcado como la reina, con un cuerno roto y una muesca en el hocico, rozó el alambre con el morro, y el zumbido se apagó, como si la electricidad se hubiera rendido. Mugió de nuevo, un sonido que me erizó la nuca, y las demás respondieron en coro, un rugido que no era de animales, sino de algo que imitaba voces humanas, fragmentos de palabras ahogadas, que, te. Corrí adentro, atrancando la puerta con una silla, y pasé la noche con el hacha al lado de la cama, el corazón latiéndome como un tambor de guerra. Al amanecer, todo parecía normal, las vacas pastando quietas, el corral intacto. Estrés del viaje, me dije, y salí a revisar el bebedero, que estaba seco. Fui al pozo del fondo, un agujero tapado con una losa de piedra que pesaba como un pecado, y saqué baldes de agua turbia, con un olor a azufre que quemaba la nariz. Los días siguientes fueron de rutina forzada, limpié el corral, reparé el alambre con pinzas que se me clavaban en los dedos, y alimenté a las vacas con el maíz del granero, mezclado con esas semillas del pozo que Eusebio había dejado en sacos mohosos, granos negros, duros como piedras, que crujían al masticarlos entre dientes. Las reses se abalanzaron sobre el comedero, devorándolo con una ferocidad que me heló la sangre, hocicos chorreando saliva espesa, ojos en blanco, como si el hambre las poseyera. Esa tarde, mientras clavaba un poste flojo, la reina se acercó por detrás, silenciosa como una sombra, y me rozó la pierna con el hocico. Su aliento era caliente, fétido, como carne putrefacta, y cuando me volví, vi que su ojo izquierdo no parpadeaba, estaba fijo en mí, dilatado, con una pupila que se contraía como la de un depredador midiendo a su presa. Fuera, gruñí, blandiendo la pala, pero ella no se movió, solo inclinó la cabeza, y juro que oí un susurro en mi mente: come, tras. Sacudí la cabeza, culpando al sol, y la ahuyenté con un grito, pero el corral entero se agitó, las vacas pisoteando la tierra en un estampido que levantó polvo como una niebla roja. La segunda semana, el terror se volvió físico. Desperté con la piel de gallina, no por frío, sino porque el mugido había regresado, ahora justo fuera de mi ventana, un balido rasposo, insistente, como uñas rascando vidrio. Me asomé, y allí estaba la reina, parada en dos patas traseras, imposible,
Lo sé, pero lo vi, con el cuerpo inclinado contra la pared, cuernos rozando las tejas. Sus ojos rojos me perforaban, y de su boca colgaba un trozo de tela, mi camisa, la que había colgado a secar el día antes, hecha jirones y empapada en algo viscoso que goteaba al suelo. Corrí a la cocina por el rifle de Eusebio, un viejo 30-30 que encontré cargado en el armario, pero cuando salí, ella ya no estaba, solo huellas frescas, no de pezuñas, sino de manos humanas, con dedos largos y uñas curvas, rodeando la casa en un círculo perfecto. Ese día, intenté llamar por ayuda. El teléfono satelital que compré en el pueblo no tenía señal, y la radio solo escupía estática con ecos de mugidos. Decidí acabar con la reina, cortar de raíz el problema. La separé del rebaño con la camioneta, atándola a un poste en el potrero, y apunté el rifle a su frente. El disparo retumbó como un trueno seco, y la bala le abrió un agujero limpio entre los ojos. Cayó de lado, un líquido oscuro filtrándose del cráneo, y el rebaño se quietó, un silencio que pesaba más que el mugido. Arrastré el cuerpo al pozo, lo até a una cuerda y lo hundí en la oscuridad, oyendo el chapoteo lejano como un suspiro de alivio. Esa noche, dormí por primera vez en días, exhausto, soñando con mi hija riendo en un parque, no en este infierno de cuernos y sombras. Pero al amanecer, el corral estaba vacío. No, no vacío, las vacas estaban allí, 19 cabezas intactas, pastando como si nada, y en el poste donde até a la reina, solo la cuerda cortada, chorreando agua turbia del pozo. Miré dentro del hoyo, con la linterna temblando en mi mano, y vi el fondo removerse, burbujas subiendo, y un cuerno negro asomando, rozando la superficie como un dedo probando el aire. Subí la losa rápido, el corazón en la garganta, y corrí al granero por más balas. Pero las vacas ya no esperaban. Cuando salí, el rebaño me rodeaba, un muro de carne negra y ojos rojos que bloqueaba el camino a la camioneta. Mugían en unísono, un coro que formaba palabras claras ahora: únete, come, las semillas. La reina emergió del fondo, no herida, sino renovada, el agujero en su frente cerrado con una costra de granos negros que palpitaban como algo vivo. Se lanzó contra mí, cuernos bajos, y solo el disparo a ciegas la detuvo, rozándole el flanco y haciendo que el rebaño retrocediera en un pisoteo caótico. Huí al granero, atrancando la puerta con un tractor viejo, y desde las rendijas vi cómo rodeaban el edificio, hocicos presionando la madera, lenguas lamiendo las grietas como si probaran mi sudor. El diario de Eusebio cayó de un estante en el caos, abriéndose en una página final. Las semillas, del pozo, no dejan ir. Crecer, recordar, o ser. Las palabras se cortaban allí, como si la mano que escribía hubiera temblado hasta detenerse, dejando solo manchas y un garabato que parecía un cuerno torcido. Pasaron horas en esa oscuridad asfixiante, con los mugidos convirtiéndose en arañazos, pezuñas y cuernos royendo la madera, astillas volando como metralla. El granero temblaba, el techo goteando savia negra que olía a podredumbre, y oí voces ahora, no solo en mi cabeza, fragmentos de mi tío, de mi esposa, de mi hija, todos distorsionados en balidos. Papá, ¿por qué nos dejas? Saqué el hacha y empecé a cortar una salida en la pared trasera, el sudor mezclándose con lágrimas de rabia, mientras el rebaño embestía la puerta principal, astillándola en pedazos. Salí al potrero al anochecer, corriendo hacia la camioneta, pero la reina me interceptó, derribándome con un cabezazo que me dejó sin aire. Rodé en la tierra, el rifle perdido, y ella se paró sobre mí, peso inmenso presionando mi pecho, ojos rojos a centímetros de los míos. Su aliento era un horno de podredumbre, y vi en su pupila no un animal, sino un pozo infinito, con formas retorciéndose abajo, vacas pasadas, Eusebio, sombras enganchadas en cuernos eternos. Luché, clavando el hacha en su cuello, sintiendo la hoja hundirse en carne que no cedía, sino que absorbía el metal como una esponja. Se apartó con un mugido que me ensordeció, y el rebaño cargó, un mar de cuernos y pezuñas que me arrastró, rompiéndome el paso, desgarrándome la ropa. Pero no me mataron, me arrastraron, viva carne en sus hocicos, hacia el pozo. Lo abrí de un empujón desesperado, y caí adentro, no al agua, sino a un lodo vivo que se adhería a mi piel, granos negros trepando por mis brazos como raíces. Arriba, las vacas mugían victoria, la reina asomándose al borde, invitándome. Nadé, o creí nadar, en esa oscuridad viscosa, hasta que mis manos tocaron una escalera oxidada, la misma que Eusebio había cavado. Subí, jadeando, cubierto de semilla que picaba como fuego, y salí al amanecer, el rebaño disperso, pastando inocente como si el infierno hubiera sido un sueño. Vendí el rancho esa semana, por nada, a un carnicero del pueblo que prometió acabar con ellas.
Regresé a la ciudad con moretones profundos y pesadillas donde mugo en la noche, despertando con el sabor a maíz negro en la boca. Mi hija me pregunta por qué cojeo, y yo le digo que fue un accidente en el trabajo. Pero a veces, en la carnicería, cuando corto un bistec, veo ojos rojos en la carne cruda, y oigo el balido lejano, vuelve, al, re, vea, ño. Y sé que las vacas no murieron, solo esperan, con cuernos afilados, a que coma las semillas de nuevo.